Kungi naku ni ati akari ba Kieria na Nkumbo ibaichumiritie nwotariria kuria kwanirwa kwoo ni uteanirwe gwa kambi ya borithi ya Kieria iria bakwathira i antuni aa ibariuga maita kwa maita mabusu ibamatuka inya na into bia borithi bia itumi nontu mirango ni uniki na inya mabati ya koboki. Iromba rio nindi ki mubunge Shadrack Mwiti kwithira agicokaniria kambi ibo kenda ita kana yumba kwithira itungatira akari ba kuuma nteere iu. Aturi ba Kieria Nkumbo na nkinya ntura muturi bariuga nturani ciao bakwinya iwamba na nkinya winyangia na wagia bwa ukaria. Guku ni kwiye, kwiwa ni awamba buria bwi Nkumbo ti tabu. Mwanka Kieria gaukubunjwa nyomba ikagitwa na iguru. Antu bagatonya, na borisi iriku? Iri au. Nteto iu ni ijikene. Kuringana na aturi baba kiri gituo kia borichi gia Kieria giatuikire ganjo. Ara nkinya enyangia bathungagira kiri gituo giki kia borichi na kwiya na nkinya kwinyangia. Kieria police post ni omokire. Kuu ndeni mabati marukire ndeni. Na mwanka thaa ino, antu bagota baikua Kieria police post, baumagire iguru, borisi bakauria, baba bwatunenkera tukaiga ku? Ikamaanisha barekererue. Bungwa ka batorokaga na mpengu, nontu kuria baingiri guti aki bubwega. Ni ugwati mono kwiragira, ona ringi mpempe jaigitwe kuu ji exhibit. Mabusu agwati kuu ndeni, aumire, ajukia mpempa, arugura store, na aumagara nacio emwingire. Agitaranagia bura nkinya amba bathungagira guku kwa borichi na bagwata bakauma na etara. Gituo giki tukiriungirite gikionekanaga mabati na nkinya nthingo ciakio iri mbomoku. Ni mbikibiki ya askari, iri mbiki ya guku, nontu nyomba iciomokangire. Be patrol ciao, bakija bikibiki nirire, nontu guku ti wira bwa guku. Na muborisi ona atuika atinda ngugini, no mwanka muntu wonthe arendaga kunogoka nogoka. Bagiukira ntuku ingi bethire bikibiki ni ingi tu atia? Ni mpie. Muthia ntumwa cia akari baba ikiri mubunge wao Shadrack Mwiti gutigira akubakira gituo gia Kieria kenda kwaiga ukaria bwega nturani inu. Kwogu ni tukwenda kuuria Shadrack Mwiti uria araithirie police post, nontu ona ukari kwandikirwa umbio. Ka twandikagira anja tutarwirwe ni iga ringi ricurio. Nontu ni teege ritegetwe, ukabura umwe gwikara urika kugwirwa ukinaringwa ri, tucokerera borisi baba nteto tukabaritanga ibaguturingithiria ku. Twana turia tukwoerwa, tugwikua o, baria bena makosa. Guti wikara nontu barugagira nyomba iguru bakaura. Mpengo ni ngwatitie borisi gutinda guceria mpengo Nkumbo ntuku yo. Na guti muntu anandia niu. Kou ni tukuromba twakirwe, uguo kuuga wananchi ba Nkumbo bakiuga kwina ugwati, ni tugwitia thirikari kumiona na metho ndene ya Nkumbo. Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.